Non nelitum hem pen dak Langhan nanglelo jo, ma non nelitum abangke la ke ne Labour Day ta lo, non nelitum nangchetongdun amat lasi non abangke nelitum flag kangthu do pulo la Labour Union pen amat lasi non nanglitum aphan nangpaklang pon nanglangdun bom de ho don atum. Ladak ta nelitum ladak meeting kedo adim lo, ladak ta jo lahai lo, non abangke arleng vangvelang jo. Sitame la nelitum non members kedo-an si non nelitum abangke kene flag abang hoisting detpo pulo lasi amat lalo la kangthu nangtum nanglangdun non, nelitum president nangthu pen ti flag abang thu ponpo lasi nanglitum ta nanglangdun bom de ho. Labangke la flag hoisting adim lo, lalo flag lo. Alanglitum la president masi non alanglitum flag ingthur pon-ikpo lasi nanglitum kadokave ta lang-ik tha. Alangli president pen flag hoisting ponlo. Nelitum la flag hoisting tang-et dat-etlo amat lasi non abangke nelitum aro stage along dampo abangke nelitum Labour Union office arum lo, ladak abang non nelitum akimi lang mati jo lapu-an. Kene me pon-o an lang lasi nanglitum nangcherap nangchetongdun tha, ladak members nangdodun rep tha, anuttin Karbi Anglong arat do-an ta lasi. Nelitum Labour Union ahin pen nanglitum aphan nangchingrilo lasi kadokave ta. Nelitum abangke ladak program along aphan la sengera lahai nampi dam-i pu la ne punu kan jo. Nangklangdun pu ga, ne handsome le, nangklangdun de pu la jo, handsome mo de. Handsome mo ma chiso ti la ne punu ke jo. Sengera en ami puno ne, nelitum jo la ne punu pen. Dak netum ta boss ban di jo. Sengera. Sengera ya nang dong, netum ane nangketoi. Sengera. Mati hadak. Sengera ke-en adim lo nangpaklang pon de ho. Kadokave ta lapu nanglang bom skip non de ho. Nelitum abang ladak sengera hotel adim lo nangle-et dat-etlo lasi non nelitum la sengera en pu la Labour Union pen de ho, kadokave ta nanglang bom. Non abangke adim abang nangle-et dat-etlo amat la sengera abang non si booking voi lang pu. Mane netum la non ma 20 minute inghong tha pu amat lasi non netum inghong thudetpo de ho, kadokave ta lasi. Lapu lang chongdun kong mo ako nangpaklang pon thupo. Booking voi lo. Lalo, dak ke pon po. Sengera pen jalebi. Ni ga jirpo. Packing thek odi na. Thek. Dongka along top packing thek nai abang lo lalo. La hotel abang lahenlo jo, la Dongkamukam hotel lo lalo. Nelitum ladak pensi angton hormu lahai ta lang lahai ta dak pensi ponlo. Along sunun ma dak hotel along sang mane tangte chelang si mala si Hong Kong. Tang program lalo jo. Leno booking tang-et-etlo mana ma seponpo pulo. Labour Day aphan alir acham nangpidunji aphansi nelitum Labour Union ahin pen la. Meeting lahai kedo ponji aphan nelitum mane sound system lahai abang ke check lok jat lok. Hello, hello. Alang Vice President. Hello. Alir acham nangpidunji aphansi nelitum labangso asai kedeng pon along nangchetongdun-ik tha pusi nanglitum hajar akam alam kedo pusi lake labangso non kapado pon along vang asonte member chipusi nelitum choningri pon parpiklo. Labour Union pen nelitum la sport kipi pon do amat lasi pini abang final angdenglo amat lasi non neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo la mane osomar atum aphansi pathu. Amat lasi non neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo de ho, nanglangdun bom. Nangpaklang ponpo de ho, prize, final dam atum. La final dam atum lo, la nangtum group men atum ya. La di, non malo haipo ke. Non itum lo haipo. To, latum si haipo to, anta lang de nangde kemat tong hai ni, anta pu bot iponpo. All the best de ho. Nangtum mati men kosong men te. Singmi Rongphar. Isi bela di, isi bela. Mo latum tu isi bela. Dan kape kan arjan pon ni dia tu. Ko nangtum ta final damjuilo bo, malo team captain eh. Kola. Nangtum team men asal men te. Ala Salapi. Mala se ba thulun pa menu de ko. Final damdel tum ta thek. Di. Dak dak de ana khel lo ta lasi neli nangpaklang pon bom bo. Dak ke toss ko. Cholo. Matum la pangcheng ke hai ke. Lapu atum lo jo. Ma hambi bang pathu tang-et jat-etlo, mane ke hai-et jat-etlo. La alanglitum lo jo ke hai ke. Niko hai delo di. Hai delo. Koson la ning arong ma arong re. Arong tangan lo di. Di, latum hai delo ya. Komo prize keron nangpaklang pon thupo. Niko. Jo lahai bang nelitum la prize kipipo pulo hambi kepathu lahai bang la ba second prize lo. Lapen labang third prize lo. Jion tha, na actor pen ma. Lapen labang ke first prize lo, ladaksi poisa tangka dolo, lasi non nelitum barpo pulo jo. Nelitum barpo jatpo lapen hula dak mo nelitum nangpaklang thupo. Dei ho nanglangdun bom. Iphan, nangkarju iphan ke nelitum angjir atum aphansi vangpo pusi choningri lo. Mister Dhonsing Teron, Governor Shakti Kendra, Convener Shakti Kendra, President Kara, alangliphan sitame nelitum Karbi poho pen karju iphansi nelitum angjir atum aphan choningri lo. Labangso aphi nelitum along West Karbi Anglong amaiphu mate ene, President alangli Monok Kramsa aphan sitame Phulong Kramsa pen karju dam aphansi nelitum angjir aphan choningri lo. Alangli Joysing Kramsa aphan ta Karbi amapla pen karju dam aphansi choningri lo. Labangso aphi nelitum kachesik long panong avedet amatsi Phulong Kramsa pen sa nelitum archo ponpo, ansi alangli Babu Rongphar lata SGB lo, alangli Khudum Sarpo area, ansi alangliphan sitame nelitum angjir aphan karju dam aphansi choningri lo. Labangso aphi dak ko dothulang itum lang alumi nelitum do. Alangli Michael Kramsa, West Karbi Anglong Chamber of Commerce along a President, mate a Chairman, alangliphan tame karju dam aphansi choningri lo. Labangso aphi nelitum West Karbi Anglong along illegal farm alanglitum sitame nangchetongdun do. Jonarson Tokbi alangliphan sitame illegal farm along a President alangliphan sitame Phulong Kramsa pen karju dam aphansi choningri lo. Labangso aphi, labangso aphi. Oke, media cell lo. Lasi itum alangtum aphan archo pon-iklo. To. Pini alhi pachini pen pangje ton kola. Chelar, chelar, si ekdom. Angdeng kaprek dam pulo na. Mai phu pen. Tonilo, alanglitum Birton team pusi alangtum vang nangchipi dunlo. Ansi. Labangso aphi nelitum winner dolang. La winner a prize abang mate anong abang apajir pon-ik ke ilitum kachinghon akorte mate sir alangli Holiram Timung pensi labangso a winner prize abang mate anong abang ke pi pajor ponpo. Tang nai atum lo. Ansi nong-e pon-ik aphansi choningri lo. Itum along nangchetongdun Chamber of Commerce a chairman alangli Michael Kramsa pensi laso anong abang pajir pon-ikpo. Lapen Michael Kramsa, West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman alangliphan ta kang suri suri dos alangli chipikok pen ladak nangchepadukdun mate nangchetu nangcherapdun apot alangliphan ta suri suri kardom pajirlo. Lapen Jonon Tokbi, President Karbi Anglong Legal Forum, alangliphan ta suri suri kardom pajirlo. Lapen sir. Non abang ke lamjai lahai abang ke tang-et det-etlo pen laso video jong lam mesen pon nanglitum share ik pui ta nangluiji pu jirpi atum ha. Diga. De share non puna ta. Share, subscribe. Oi, ta kardom puna. Kardom.